Ella ma seguire già.
mọ́ ní òrìṣà ló mọ̀ yòókù ọmọ ní òṣèṣe ló bá dùn ó bá kọlá kọ ó bá bọlábo abo àmọ́là abo alẹ́ àná ro lẹ́ẹ̀mí ẹyẹ ní òpè ẹ̀gbátà òrùbátà máa jẹ sínú mi mo délé alára fún mi lóyìn rárá sí mo délé àpòmọ́ lóru léètù tó yọ sí àpò. Mẹ́wàá péré lówó èsùkú èyí okun ńlá ní irun mọ́nú ẹ̀pọ̀n méjì àrùn méjì àkókò wọlé náà wọlé.